Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai, kezingkeu hezie sena tingkum 2024, bamai hegî kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Pakistanme gu cricket teamme ne penui pumsak ramme teleumi ra hangge hezie kereu ne army sipaime dagene training lu gu lei ze Pakistan kedeime gu Pakistan Cricket Board, PCB chief Mohsin Naqvi ne sa lei. Zaine PCB gu chairman Mohsin Naqvi ne sa ze pe gu playersme ramme army sipaime dagene hezie kereu ne penui pumsak teleumi ra hangge training lu gai dezaine I kelo ra hangge numai lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Indiaram ge railangbe hedui lung gene gari tiebe tatbe underwater metro line Kolkata ge lepat kai de lei. Zaine Kolkata ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Indiaram ge railangbe hedui lung gene gari tiebe tatbe underwater metro line letpatbe tâtew gaibe ze tat rabe bam Howrah Maidan Esplanade section, Kolkata Metro East West Corridor, spanning 16.16 kilometer beneath Hooghly River ge lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram Punjab gene mina hangsename Russia kedei ge tebeitew tatbe gene Russian sipai ge penui je teigu kai lu ze Ukrainian kedei ge nchichi ne hereitew ra hang Ukrainianme je herei ge lang gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiame mina hangsename je Russian sipai ge teigu kai lu ze Ukraine kedei ge Ukrainian sipaime je hereitew ra hangge nchichi ne lang gaime mina hangsename bau ze Punjab benai Haryana gene lei ze kacheu de lei. Zai penui ne Indiaram gu centreme je kelo ze penui je nga gai ra hangge du kanneu de lei. Zaine Madhya Pradesh Guna ge neilimbe aircraft kerei kahelibe crash tewbe gene mina hangkat mpuimi neilimbe kerei kahelime kahezam de lei. Zai Madhya Pradesh Guna ge neilimbe kerei kahelibe aircraft crash tewbe ze Sagar gene tatchu dibe lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube patbe ze nzenai sum mai ge zaine mansapaume ne sa ze chi neilimbe aircraft kerei kahelibe crash tewbe gene mpuimi mina hangkat neilimbe kerei kahelime kahezam lei ze kacheu de lei. Zai Lebanon kedeime ne Israel kedei mbiapi rocket 30 kap kai de lei. Zaine Israelme ne penui deime je nggum le ra hangge kenangbe ziegene Lebanon kedeime ne Israel mbiapi rocket 30 kap kaibe ze gut chang mak gene tewka'nsiabe Iron Dome ne kamsia dai ni lei ze kacheu lei. Zaine US kedei ge henaikum US gu President hangge kaklangbe ge Indian American Nikki Haley ne nta ra hangge sapatbe ze dui ra hangge num ta dibe ziegene nzenai sum mai ge sau gai dai di de lei ze kacheu lei. Zai henaikum US kedei gu President hangge kaklangbe ge Nikki Haley ne sau dai dibe ziegene Donald Trump benai chuna US kedei gu President pung ze bambepeu Joe Biden ze wang dai rabe keru keu ge election bam gu lei ze kacheu de lei. Chaune US kedei gu President pung ra mei kacheube hangge. Zaine actress Soumya Shetty ne pekangme ki gene tola gold 150 kechâk hega nibe ziegene pechu nîm ni de lei ze kacheu lei. Zaine kechâk hega beibe ziegene nîm nibe pui Soumya Shetty ze actress runne mak ze social media gu influencer kau lei ze kacheu de lei. Zaine pa ne pekangpui Monica ki gene kechâk tola gold 150 hega nibe ziegene Vizag policeme ne pechu nîm ni de lei ze kacheu de lei. Zaine Uttar Pradesh State ge gangster tâsiabe tâtewbe gene politician chang gai dibepeu Dhananjay Singh ze tingkum kum 7 bang ra hangge zaine kecharangkâng chang 50 nzu ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Hena point ze nîmbe benai kecharangkâng kedungtewbe lam gene. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Bihar ge nzenai kezingkeu zi 6 sum mai ge dichu ntochube tâtew loi lube benai dichu ntochube tâtew chu dai rabe crore 12,800 mi letpatbe tâtew gai de lei. Zaine Bihar ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne nzenai sum mai ge dichu ntochube tâtew loi lube benai tewchu rai rabe crore 12,800 mi letpatbe tâtew gaibe ze Bettiah ge lei ze kacheu lei. Zai Israelme nai Hamas sipaime kakge hereitewbe ceasefire herei sau gai ra hangge Hamasme nai Israelme kakge nguakampaube ze Hamasme ne lun mak ta lei ze kacheu de lei. Zaine Hamasme ne kamkeu gaibe tewpang ra hang USme nai Qatar zaine Egyptme ne ran katesang de lei ze kacheu de lei. Dezaine Hamasme ne nîm nime Israelme je mpat dai chil ra hangge, zaine Israelme ne nîm nime Palestinianme je mpat chil ra hangge, zaine Gaza ge lungkahereume ramme je ngangkie ze ngachil ra hangge kagene chuna Israelme nai Hamasme kakge herei sau gai ra hangge ceasefire keu seruk hangge nguakampaube ze Hamasme ne lun mak ta lei ze kacheu de lei. Zai chipau kelei ge peting peta hangge Gaza gene peize Israelme hereitew ta de ra hangge, zaine Israel sipaime Gaza gene tatkam de ra hangge lunei lei, zaine kie ze demand tew de lei ze kacheu lei. Zaine Germany kedei ge mpeumi mina hangkat keu 29 lung gene COVID-19 gu vaccine hengîm 217 kap lu kau la lei ze kacheu lei. Zaine Germany kedei ge mpeumi mina hangkat keu 29 lung gene COVID-19 gu vaccine hengîm 217 kap lubepeu ze pa tingkum kum 62 di kau de lei ze kacheu de lei. Zai aigum ze COVID-19 gu vaccine hengîm 217 kap lu sedu pe dage kanrabe ngga lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi West Bengal ge tebeitewtatbe ge kakleube patbe bam Sandeshkhali ge du tebeitewtat kai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi West Bengal ge tebeitewtatbe ge kakleube patbe bam Sandeshkhali ge tebeitew wang gaibe ge Sandeshkhali kakleube patbe bam ge mpuimi bam ramme je du ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zaine mpuimi ramme je tew kakleubeime je du ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Mumbai Pali Hill area of suburban Bandra ge nzenai kezingkeu hezie 6 sumai tingmuî ge heki kedi zaine ketiebe peset 14 ge hemi taupat de lei ze kacheu de lei. Zai chi peset 14 ge hemi taupatbe gene chuna riâ kechangbe sam seuwangbe ge ziemmena chaibe zaine kahezambe ze seume lei. Zaine Indiaram ge henai kum Lok Sabha election wang henai dadege ruling ge oppositionme mina gekieme pakai di de lei. Zai chipau luigum ze Gujarat Manavadar gu Congress MLAbe zi Arvind Ladani du petabam gene sau lu ze tat rabe pe gu tender resignation Gujarat Assembly gu Speaker Shankar Chaudhary dage nzenai kezingkeu hezie 6 sumai ge pei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Congress MLA Manavadar gu Arvind Ladani ne petabam chuna Congress gene sau lu ze tat ze BJP ge herua gai leu gu lei ze kacheu lei. Zai Gujarat ge Congress leaderme ramme ruling BJP ge herua gai ngki kesang de lei. Pesuangka ge Gujarat gu former Congress President du petabam gene sau lu ze tat ze BJP ge herua gai di de lei. Zaine Porbandar gu MLA Arjun Modhwadia du petabam Congress gene sau lu ze BJP ge herua gai di de lei. Zai chuna MLA Arvind Ladani du petabam Congress gene sau lu pat ze BJP ge herua gai dai leu gu lei ze kacheu lei. Zai Puducherry ge mpuimi henapoine petingkum kum 9 kau ze kedui lu ze deichat ni belam gene penui ra ta ze ziemmename ramme Puducherry Union Territory ge nzenai summai ge protest tew de lei ze kacheu lei. Zai Puducherry ge mpuimi henapoine petingkum kum 9 kau ze kakeduibe ze mina hangkat runne mak ze pebaume ne ra hangge numai lei ze kacheu de lei. Zai pechu keduibe runne mak ze dei deichat tuan di de lei. Zai pe ki tai kababe lotatbe bam drain gene pe gu kechaipum ze ngaudau lei ze kacheu lei. Zai chuna ting ge Indiaram ge mpuimi je tew kakleube zaine kakeduibe pa nsa siabe ze kibibi de lei. Chipau ziegene anui Zeliangrongme Indiaram state zaine citybe bam cham cham ge bam ramme mâ ntingsang ze mpuimi ramme bam ra de lei. Zaine mpuimi je kakeduibe gene kesabe ngau rabe ze tingkum kum 10 bang gu mak zaine du penui je penui kering ting bang gu zaine kecharangkang du nzua gu lei. Zaine pebaume ne mpuimi je kakeduibe ge ze penui tingkum kum 20 bang gu mak zaine du penui kering ting bang gu zaine kecharangkang du nzua gu lei. Chipau ziegene aigumbe tâ siabe tew rabe lam ramme ge anui haimena mâ nting ze bam ra hanggene rangba gai de lei. Aigene namai kezingkeu hezie 7 tingkum 2024, bamai hegi kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.